Mami, ko wapa mo. Kai Tufina misi. Ei, popuki ʻolunga. Sai pē ia, ko e vai, ko e afi. Ia. ʻOfa atu. ʻOfa atu ke sai ai. Baby. Say hi. Hi. ʻOfa atu. This. This. Tataʻalo mai. ʻOfa atu. Like you. Hey, one dog. Moi, moi. ʻOku lea faka-ʻAfilika pē, vanu pē, papa. Hey, one dog. Hey. Hey, liʻaki te toko he ʻou. On the track, nigga. He ko e tangata ʻo e fakatete, ʻasi he ata, ʻasi he kolope, ʻasi he ata, ʻasi he kolope. Sai huelo ka mo e laʻā, ʻo fola te fua, e fala ʻo ata. ʻI ai e tangata ʻi he vai ko Puna, ʻatapa ʻona kau e kolo fonua. Ko e sio mai ko e fānau mo e fanga sōmi ʻAmelika. Hono hingoa kakato, Senisiu mei ʻOtu Muʻomuʻa, Fukaloa Vaʻila. ʻOmai ʻe Tonga mo Tēvita ko e fahu e fāmili. Ko ia. Taha, ua, tolu. One more. Taha, ua, tolu. kolo. Mālō, mālō, mālō. Come on, come on. Kole ke mou lava mai ki he tēpile ka tau kamata. Hei. Kātaki ʻo meʻa mai ka tau kamata. Mou maau pē ko ʻetau kamata. Mālō pē ko ʻetau maau. Kole atu ki he niʻihi ko ena ʻoku kei tuʻu holo ko ē. ʻAi ha feituʻu ke ke tangutu ki ai ka tau kamata. Naʻa mou ō mai mei Haʻafeva. Fakafetaʻi e fāmili, pea mo e kāinga, ʻoku mau fiefia ke talitali kimoutolu ki he efiafi ni, ke kamata ʻetau polokalama. ʻOku ou loto pē ke fie fakafeʻiloaki atu kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai, koeʻuhi ko Sister Crystal ʻIlangana, naʻa ne ʻalu atu ki he polokalama ngāue fekau. Pea ko ia ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu, ka ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai ke tau fakahoko e polokalama ko eni. ʻOku ou loto pē ke u tataki atu ʻetau ʻasenita ʻo fakatatau pea mo e polokalama ko ē he efiafi ni. Ko e polokalama ko eni ʻoku tokangaʻi pē ia ʻe Pīsope Talikavili Lasitani. Pea ko ia ʻoku ou maʻu e ngofua ke tataki atu ia ʻi he efiafi ni. Te tau fua hiva ʻi he himi Fetaulaki Fiefia. Pea ka hili ko ia te tau fakaafeʻi ʻa Simione Tupulotu ke ne fakahoko ʻa e fua lotu meiate kitautolu. Pea ka hili ko ia te tau toki hoko atu fakatatau pea mo ʻetau ʻasenita. Fakaafeʻi atu ʻa Hotaia ke ne kātaki ʻo tafu mai ʻetau hiva. Fetaulaki, fetaulaki fiefia, feʻiloaki fiefia, he ʻaho kuo hoko ē, he ʻaho mahuʻinga. ʻE kovi kotoa pē ke ngalo ia. Fetaulaki fiefia, feʻiloaki fiefia, fakavaivai ʻa e loto kotoa ki he ʻOtua ʻi heʻetau hiva mo ʻetau lotu. Fetaulaki fiefia, feʻiloaki fiefia, tau feinga ke tau loto taha ʻetau lotu. ʻE fiefia ai ʻa hotau ʻEiki. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani. ʻOku fiefia pea fiefia homau laumālie ʻi he taimi pea mo e houa ke fai ai ʻemau fakafetaʻi pea mo e fakamālō. ʻIkai ke mau malava ke mau fakasiʻisiʻi ʻemau fakafetaʻi he taimi kotoa pē he fonongaʻanga ko ē. He ʻoku mau ʻilo, ʻilo pau ko e fonongaʻanga ko eni ʻoku fonu fili ia pea faingataʻa. Ka ko e fakaefiafi ko eni, pea mo hono tuʻutuʻuni, ʻoku ke hanga ai ʻo fakatahataha mai ʻa kimautolu ki he potu maka ni. ʻA ē ʻoku hā ia he ʻaho ni ʻa e ngeia pea mo e langilangi ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke fakamovete ʻa kimautolu he ngaahi taimi lahi. Pea ko e fakaefiafi ko eni kuo ke toe hanga ʻo fakatahataha moʻui ʻa kimautolu, pea mo e tuʻunga, pea mo e ʻaho ko eni ʻoku mau fakatahataha ai he pangai ko ē. Ko ha fiefia, ko ha fiefia ke mau toe ʻoatu pē ʻa e langilangi pea mo e hiki ʻa e fakafetaʻi ʻa e ʻAfiona. He ʻoku mau ʻilo fakapapau ko hoʻo tauhi, ʻoku ʻikai ke tule pea mohe ha taimi. He ko hono taimi ē. ʻA ē ʻoku hā ʻiate kimautolu pea mo e fakaefiafi ko ē. Ko ʻemau fiefia ē ke mau hiki ho lāngilangi. Ko ʻemau koloa mahuʻinga pē ia ke fai he fonongaʻanga ko ē, ko ʻemau fakamoʻoni, ko e lotu, ko e moʻuiʻanga ia kiate kimautolu. Pea ko e moʻui, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻAfio. ʻA ia ʻoku mau kau ai he fonongaʻanga. ʻOku ʻi ai homau ngaahi kaungā fononga, kuo nau afe ʻo mālōlō ka nau ʻā naua e ngaahi ʻaho fakakoloa. Pea ʻoku mau hanga he mau hiki ho lāngilangi, pea mau fakamoʻoni kakato atu homau laumālie. ʻEmau tāpafua e huafa maʻa mo māʻoniʻoni, ka ʻoku mau holo ai ki lalo fakamolemole lahi atu. Ko e ʻuhinga ko homau ngaahi angaʻi tangata kotoa pē, mo homau ngaahi ʻulungaanga kotoa pē ʻoku hā kiate kimautolu. ʻOku ʻikai ke hoa mo taau pea mo e ngaahi fofonga maʻa e ʻAfiona, ke ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. ʻIkai malava ʻe he tangata ke ne fakamāʻopoʻopo. Ka kuo ʻosi tō kai mananga mai pē he ʻAfiona homau ngaahi hala fononga. Tuku ke ʻave ia ʻo fō he taʻataʻa naʻe lelepa he kolosi, ko e ʻuhinga ko e toʻu tangata, pea mo e toʻu tangata ʻo aʻu mai kiate kimautolu he efiafi fakakoloa. Tuʻa mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻEiki, mau fakamālō lahi ʻaupito ki he ʻAfiona. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi koloa tāpuaki kotoa pē, ke hanga fakaʻinasi ʻaki ʻemau moʻui. ʻIkai ngata heʻemau moʻui, koloa mahuʻinga taha ia e fonongaʻanga ko eni ko e moʻui. Ka ko e ngaahi koloa kotoa pē naʻa ke tauhi ʻaki homau ngaahi fāmili, ʻi he paʻanga, meʻatokoni, ngaahi meʻa kehekehe kotoa pē naʻa ke fakafou mai. Fai ʻaki hano tauhi ʻa kimautolu, mau ʻilo fakapapau ko e fakafou pē pē mei he ʻAfiona. Pea ko ʻemau fakafetaʻi ia pea mo ʻemau fakamālō. ʻOtua, mau hanga atu, kapau te mau fakamālō pē ke mole ʻemau moʻui, ʻe siʻi ʻanoa pē ia, ʻi he fakatatau ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Hanga ʻo fofonga mai ʻEiki, ʻe siʻi ngaahi fāmili kotoa pē, ʻe kuo fakatahataha mai kimautolu ʻi he ongo kauʻā, ʻe tamai, faʻē. Pea pehē foki ki he kaunanga, ne hanga fakatahataha mai kimautolu pea mo e ʻaho fakakoloa ko eni. He ko ʻemau hiki pē ia ho lāngilangi ʻe ʻOtua. ʻE ʻikai ke mau toe lava, ke mau toe hanga ʻo tala hamau ngaahi ngeia kehe, he ko e ʻAfiona pē. He naʻe fai e vā mamaʻo pea mo e ʻofefine ko eni. Ka ui fai ha hoʻo ngāue. Ka ʻoku mau ʻilo ko e fonongaʻanga ko eni pea mo hono pōpōʻuli e fonongaʻanga ko eni ʻoku ʻikai tule pē mohe fili he taimi kotoa pē. Ka ko e ʻaho ni kuo ke fakatūʻuta moʻui mai pea ʻoku mau femātaaki fiefia he lanu ʻo langi. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻEiki. Tuku ho ngaahi tāpuaki, fakapulupulu ʻaki e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku mau lounuku he fuʻu maka ni. Tuku pē ke mau kei kau he ngāue maʻa mo māʻoniʻoni ho kaunanga. Kuo malava pea ko e tala ia kiate kimautolu ke mau fai ho ngāue he fonongaʻanga ko eni. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe fakamāuʻi fakatatau ʻa kimautolu pea mo e ngāue ʻoku mau fai. Ka ko e fiefiaʻanga ia he fakaefiafi ko eni ʻOtua, hoʻo kei tuku taimi ʻiate kimautolu ke mau kei tulituli, pea mau tulifua ki he ʻapi kuo ke hanga talaʻofa mai kiate kimautolu, ʻa ia ko hēvani. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻEiki. Tuku pē muʻa ke tau ngāue pē pea mo e ʻAfiona he ngāueʻanga ʻoku teu ke fai. ʻE tuku ke kei tataki pē ʻiate kimautolu. Mau ongoʻi mau fiemālie he fonongaʻanga ko eni. ʻOtua, ʻoku mau ʻilo fakapapau ʻoku lahi pea lahi e ngaahi meʻa ke mau fakamatala he ʻemau ngaahi lotu. Ka ko e fakamatala pē ia ʻe efu ki he tokaimaʻananga. Pea ko ʻemau lotu ʻoku hake atu. Tuku ā muʻa ke ke kei tali lotu pē mei langi ko homau ʻOtua, ka mau kei nofo pē ko ho fānau. ʻIlonga ngaahi meʻa ʻoku tonu ke aʻusia mo fakakakato heʻemau lotu ni, fakakakato lotu pē ʻa e ʻAfiona. Mau kole kotoa ʻū tāpuaki ni he huafa pē he taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, fakamālō ko e ʻuhinga ko e hiva, kae ʻumaʻā foki e lotu, hono fakaava ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Loto pē ke u fakahoko atu e kiʻi lea fakafeʻiloaki nounou ko eni, fekauʻaki mo ʻetau polokalama. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻa e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai koeʻuhi ko Kristo ʻIlangana. Naʻa ne ʻalu atu ia ki he polokalama ngāue fekau, naʻa ne ngāue ʻi ʻAfilika. Pea koeʻuhi ko e tuʻunga naʻe ʻi ai māmani he ngaahi ʻaho ni, ʻa e faingataʻa ko ia ʻoku hoko he māmani, naʻa ne haʻu ai ʻo ʻo ne kiʻi fuoloa ai ʻi ʻAositelēlia, pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ke tau kau fakataha pea mo ia. ʻE Kulisitolo, ʻoku ou tui, kapau te u toe loto ke fakahoko ha akonaki meiate kitautolu, kuo fuoloa hoʻo fonu ʻa koe he ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ou loto ke fie fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi lea fakafeʻiloaki ʻo e efiafi ni, ʻa e akonaki ʻa e tamai ki hono foha naʻa ne pehē, ke akoʻi ʻa kinautolu ke ʻoua naʻa nau teitei fiu he ngaahi ngāue lelei, ka ke nau angamalū mo loto māʻulalo, he ʻilo he faʻahinga pē ʻa e fiemālie ki honau ngaahi loto, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Te tau hoko atu ʻo fakatatau pē mo ʻetau ʻasenita, ko e kiʻi taimi ko eni ʻe fakahoko ai, fakaafeʻi e faifekau, ʻa e Kulisitolo, ke ne kātaki mai pē. ʻIa. ʻIa, ke ne kātaki pē muʻa ke ne fakalāngilangiʻi ia. ʻOku ou tui ko e kiʻi taimi ko eni, ko e meʻa ʻoku ʻasi he ʻasenita ko e kiʻi taimi fakahoa. Fakalāngilangiʻi ia e faifekau. Fāmili, mou ngaungaue mai pē, tau fiemaʻu pē ke tau tulituli, koeʻuhi ka tau foki, naʻa mamaha e tahi. Ko e fasi foki ko eni naʻe faʻu ia ʻe Peni Tatafu ki he faifekau, ka ko ia pē ʻoku tā. Fakamanatu atu pē, ʻetau hiva ko eni, ʻa ia ko e meʻa ka u lave ki ai, naʻe faʻu foki ia ʻe Peni Tatafu. Ka ʻoku ou tui ko e tokotaha ko eni ʻoku tangutu pē mo mui ni hē, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻilo, kiʻi sio pē ki mui ni hē. Kelo ko ena ʻi mui. ʻI he fakamanatu atu ko Tēvita, tamai ʻa Kulisitolo, ʻikai ke ʻi heni, ko e lolotonga ʻalu ia ʻave atu ki he vaka maumau. ʻIo. Fakamālō atu ko e lava fakalāngilangi e faifekau. Lava ke faifekau ʻo faifekau ko Kamahako. Pea ke mou toe ʻilo ha taha ko ē ʻoku meʻa ke toʻo. ʻIo, te tau hoko atu fakatatau pē mo ʻetau ʻasenita. Ka hili pē ko eni te tau hoko atu hono tāpuakiʻi ʻetau keke. Ko e pē ai pē mo ʻetau keke. Ka hili e tāpuakiʻi ʻetau keke, ʻe fakahoko ia ʻe Nikua Maʻu. Pea ka hili ko ia te tau hiva kātoa e hiva ko e birthday. Pea ka hili ko ia te tau toki hoko atu. Kole ke u hūfanga atu pē muʻa. Tala fakatapu kakato e lotu pea mo hotau fonua tupuʻanga ni. Fakamolemole pē kolo fakaanga. ʻE kia Hamatau ʻo Tupoutoʻa mo haʻa tauhi fonua. Fuimaono. Mei he kāinga mei he vai ko Niutōua. ʻOku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe, Sister ʻIlangana, pea mo e fakakoloa kuo fai ʻe he ʻOtua maʻau. ʻOku ou tui pē fāmili ko e efiafi ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻetau lea fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hangē ko e fakataukei naʻe fai ʻe he tangata hoʻatā ko eni, ko e taʻu ʻe ua mālō ʻi he konitinēniti ʻo ʻAfilika. Toe lau mai mo e vaeua taʻu, konitinēniti ʻo ʻAositelēlia. Pea ʻoku ou tui fāmili, ʻoku ʻikai ko ha koloa siʻi eni ke fakamālōʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua Kimuʻa ke tāpuaki e keke ʻo e hoʻatā ko eni, ʻoku ou laveʻi foki e polokalama ʻoku fofonga ʻe ua e keke. ʻUluaki ko e fakaʻilongaʻi e kakato e vahaʻa taimi ngāue ʻa e ʻofefine ko eni ki he siasi. Pea ko hono ua, ko e taʻu ʻe 21 mālō ʻo e tauhi kuo fai ʻe he ʻOtua maʻana. ʻE Crystal, te u lau atu pē e folofola ko eni maʻa kitautolu pea hili ko ia te u toki fai atu ha lotu ke tāpuaki ʻa e keke ʻo e hoʻatā ko eni. Tuku ke mau lea fakataha pē pea mo e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Hepelū, 13 e vahe, ʻoku ʻi ai e 5 pea mo hono 6 e veesi. Ke taʻemānumanu homou ʻulungaanga, pea mou fiemālie ʻi he ngaahi meʻa ʻoku mou maʻu, he ʻoku pehē mai ʻe ia, ʻe ʻikai te u liʻaki koe, ʻe ʻikai te u ʻalu ʻiate koe. Ko ia ʻoku ou lea mālohi ai, ko hoku tokoni ʻa e ʻEiki. Pea ʻe ʻikai te u manavahē ki ha meʻa ʻe fai ʻe ha tangata kiate au. Crystal, ko ʻemau talamonū ia kiate koe ʻi he hoʻatā ko eni. Ke taʻemānumanu pē homau ngaahi ʻulungaanga pea mo ʻemau ngaahi fatongia. Pea tuku ke mau fiemālie pē he meʻa kotoa pē. Kuo palōmesi mai ʻe he ʻOtua, ʻe ʻikai siʻi te ne hiki meiate kitautolu. Pea ko ia ʻoku mau mālohi ai he ʻaho ko eni. Ke mau lea fakataha pē ko e ʻEiki ko ia ho tokoni. Pea ʻikai te mau manavahē ʻa kimautolu ki he tangata. Ke tau lotu. ʻApā Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe. Ko e fakamalumalu ho Laumālie ʻi he feituʻu laʻā ni. Mau fakafetaʻi he tāpuaki lelei kotoa pē ʻo e moʻui. Taʻemālie ai e feohiʻanga ni. Pea neongo ʻoku hoko e mōmeniti ko eni, ka ke mau kau fakataha pea mo Tēvita. Ka fakalotolahi e talanoa e ʻofefine ko eni. Talanoa ʻa Crystal ʻaneuhu. Faifekau, naʻa ku lea ange pē kia Tēvita, Tēvita, ʻoku mahuʻinga pē hoʻo ngāue ke fakakakato. Tuku pē ʻoku tokolahi pē, ʻoku tokolahi pē ho ngaahi taʻokete pea mo e ngaahi fototehina ke nau fakakakato e ngāue. ʻE Sihova, ko ʻemau lea ʻi he hoʻatā ni. Fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie pea mo ia kotoa pē ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Puke hifo tāpuaki mai ʻa hoʻo ʻAfio ki he keke kuo ʻomi ke fakahounga ʻaki. Ke fakahā pē ʻa e houngaʻia. Tangataʻeiki pīsope, pea pehē ki hono kau tokoni, ʻa e kāingalotu, ʻa e ʻulumotuʻa, ʻa e ongo fāmili, ʻa e fahu pea mo e ngaahi kupu felālāveʻi kotoa pē. Ko homau fatongia pē ia ke mau tala atu ʻe Sihova ʻemau ʻofa kiate koe ʻi he tauhi haohaoa kuo ke fai ki he ʻofefine ko eni. Fakakakato hono fatongia ki he siasi. Pea liu mai. Taumaiā ko ha liu naʻe faingofua. Ka ʻi he malumalu ho kapakau māfimafi ʻe Sihova. Fononga hao pē, fakakakato hono fatongia. Toe liu fononga pē ʻa hoʻo ʻAfio. Kei malu pē pea hao pē ʻa e ʻofefine ko eni pea mau fakafetaʻi. ʻE Sihova, mau hapai hake fakalāngilangi kuo fai ʻe siʻi ngaahi faʻē. Moʻoni pē talanoa e uitou. Ko e kiʻi foʻi ʻelitoʻi mahoaʻa pē mo e kiʻi ipu lolo ko e toenga pē ia. Ka ʻoku mau hapai hake he hoʻatā ko eni ʻe Sihova. Hifo tāpuaki hoʻo ʻAfio mo e fakaʻilonga kuo fai ʻi he fāmili. Pea tuku ke fakamalumalu tuʻumaʻu ʻa ho Laumālie ʻi he feohiʻanga ʻi he hoʻatā ni. Ko ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō, fai pē huafa pē taha ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ke lea e māʻoniʻoni kotoa pē. Amen and amen and amen. Fakamālō ki he faifekau, hono tāpuakiʻi e taukeke. Ko e taimi ko eni te tau ke puhi e keke. Te tau mou hiva kātoa mai hiva birthday. Pea toki puhi e taukeke. Happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Cristolo. Happy birthday to you. Long life to you. Long life to you. Happy long life, dear Cristolo. Happy long life to you. Manatu ko e foʻi keke, ko e foʻi keke ʻa tautolu kātoa. Llegó el momento, caen las murallas, va a comenzar la única justa de las batallas. No duele el golpe, no existe el miedo. Quítate el polvo, ponte de pie, vuelves al ruedo. Y la presión siempre espera en ti, tu gente. Ahora vamos con todo, aguantando la suerte. Sale la mira sangre, porque esto es África. Porque esto es África. Tui tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi. ʻI he ʻosi ʻetau kiʻi polokalama ko eni. ʻI he ʻaho hili pē ko eni te tau fanongo pē meia Crystal, te ne fakahoko ha kiʻi lea maʻa kitautolu. Pea ka hili ko ia te tau fanongo pē meia Pīsope Talikavili Lasitani, te ne fakahoko ha lea maʻa kitautolu. Pea ka hili ko ia, te tau hiva tuku. ʻO ka tau tutuku, ko ʻetau lotu tuku, te tau ʻoange ia kia Lūseni. Te ke lī tautolu ki tahi he efiafi ni. Pea ko ʻetau lea tuku, ʻe fakahoko atu ia ʻe Nikuamaʻu. Ka ko e taimi ko eni tau ʻoange ki he faifekau. Lūseni, Lūseni, te ke fiemaʻu ha taʻemaʻu ʻeni Tomohoi. Sai, fāmili, ʻoku ou fiefia faingamālie ko hono moʻoni ʻoku hangē ʻoku ongoʻi pē ʻoku taʻekakato moʻui ki he tangataʻeiki. Ka ʻoku ou ʻilo pē ʻoku tau tuku pē fakalāngi ki he Tamai Hēvani. Ko ia ʻoku ne tataki tautolu he kuonga fakaʻosi ko eni. Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko e hā e meʻa te u lea ʻaki. Ko ʻeku lea ko eni te u Ko ʻeku lea ko eni te u fakaongo pē ki he ueʻi ʻa e Laumālie ʻiate au. Ko ʻeku lea te u fakahoko pē ʻeku lea, te u hanga pē ʻo kavaʻapo ʻeku tangataʻeiki. Te u fai atu pē ha kiʻi talanoa fekauʻaki mo e misiona naʻa ku lava ai ke u fakahoko. Naʻa ku liʻaki ʻa ʻapi, naʻa ku pehē pē ko e māhina ʻe 18. Hanga ʻe he Tamai Hēvani ʻo tāpuekina au ʻaki e taʻu ua māhina ʻe taha. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e ʻuhinga hono ʻave au ki he fonua ko ʻAfilika. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e ʻOtua moʻui. Pea ʻoku ʻi ai e palōfita moʻui, Russell M. Nelson. Tokotaha ko eni ʻoku ne hanga ʻo lotuʻi ʻa kimautolu kau faifekau. Fakafeʻunga mautolu ki he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻe ʻave mautolu ki ai. Ko hono moʻoni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻilo e kakai tokolahi ʻoku tōʻonga. Especially my family, tokotaha loto faingataʻa au. Kau ai e tokotaha talangataʻa. Taʻefakaongoongo, ʻikai ke u maʻu ha meʻa ko e loto māʻulalo. Tokotaha loto lahi au. ʻI he taimi ko ē naʻa ku nofo ʻi ʻapi pea pehē foki ʻe toki lava ngāue fekau. ʻI he taimi ko ē naʻa ku maʻu ai ʻeku foomu ʻoku ou ui ki Ghana Accra West Mission. ʻOsi ʻilo pē au ko ʻAfilika. ʻIkai ke u lava au ia ʻo pehē ki he fonua ko e ʻuhinga ke u ʻilo ko ʻAfilika pea u loto siʻi. Fiemaʻu ke u ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku ʻave au ki ai. Pea ko hono ʻave au ki ai, ne lava ai ke u fengāueʻaki mo ha kakai ʻuliʻuli. Misiona naʻa ku ʻalu ki ai ko au fuofua sisitā Tonga he misiona. ʻOku ou ʻilo ko e tāpuaki kiate au, ki he fāmili, pea pehē foki ki he hisitōlia ʻiate au. Naʻa ku ʻalu ki he ngāue ko eni ʻoku fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa. Aʻu ki ha taimi ʻikai ke u lava kai. Inu vai pē foʻi ʻaho ʻe tolu. Ui e meʻa ko ē ko e feilaulau e moʻui. Ko e hanga maʻu pē fakafehoanaki ʻeku moʻui ʻo ʻalu ngāue fekau ki he taimi naʻe ʻi heni ai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA kai Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho ʻe 40, pō 40. Kiate au, hangē ko e foʻi ʻaho pē ʻe tolu. Pea taimi lahi kuo u ʻosi foki au ki ʻapi. Naʻe hā kiate au e kupuʻi lea ʻa e tokāteline mo e ngaahi fuakava, ko e palōmesi kimautolu kotoa pē kau faifekau. Te mau liʻaki ʻa ʻapi ʻi he taimi siʻi. Ka lava e niʻihi kehe ke nau ʻilo e moʻoni, lava ke nau fakataha mo honau ngaahi fāmili ʻi he maama kahaʻu. Naʻa ku ʻalu mei ʻapi ʻOku ou kiʻi ʻilo naʻe siʻisiʻi. Foki mai mei he ngāue fekau, kuo maama e ʻatamai ia. Kuo lava ai ke u ʻilo ʻa e meʻa ʻoku lelei mo e meʻa ʻoku kovi, te u lava ai ʻo muimui pē ʻiate au. Ngāue ko eni, ngāue maʻongoʻonga ia. Hoko e ngāue ko eni ke lava ke ne tokoniʻi ʻiate au fakafoʻituitui, ke liliu ʻeku ngāngā. ʻOhovale lahi ʻoku ou mātuʻa ʻoku haʻu. Ko e talanoa kuo mātuʻotuʻa ia. Ko e ʻulungaanga ia kuo ʻalu pē ʻi lalo. Taimi kotoa pē ʻoku ou fanongo pē ʻeku fineʻeiki, ʻolunga leʻo pē, "Mum!" Te noa pē. ʻOku fuʻu māʻolunga hoʻo solo. ʻOku ou ʻilo ʻoku ou ʻalu ki he ngāue ko eni, te u hoko ko e fai misiona ki he niʻihi kehe, ki ʻAfilika, pea pehē foki house taka ʻi ʻAositelēlia. Ko e misiona, ko e misiona leva ʻi he taimi ni ki hoku fāmili. Ko eni kuo lava e ngāue taʻu ua māhina taha. ʻOku ou manatuʻi maʻu pē kupuʻi lea ʻa e palesiteni siteiki, pea ne toki tukuange au. Sisitā ʻIlangana, ko e hā hoʻo next step? ʻO, Palesiteni Kivalu, ko e next step ko e ako pē mo ngāue. Toki fakamuimui ki mui e mali. Pehē mai ʻe Palesiteni Kivalu, "ʻIlangana, fakamuʻomuʻa e mali ia. ʻOua te ke ilifia koe ki he meʻa ko ena. ʻOua te ke ilifia ki he meʻa ʻuhinga pē ke ke maʻu ha paʻanga." ʻOku ou tui maʻu pē ki he lea maʻu pē kau taki, taimi kotoa pē te tau muimui ki ai, ʻoua loto siʻi. Ko e maʻu pē tui kia Sīsū Kalaisi, ko e maʻu e loto lahi, ʻai mo e foʻi mafuke lahi. Lusen, ʻoku ou ʻofa atu kia koe. Kuo lava ke u tuku ʻa e fakamālō ki he Tamai Hēvani, ko e ʻuhinga ko ʻene fakaafeʻi ʻa e mahaki ko ia ko e kolona vailasi, ne tō e fonua naʻa ku ngāue ai, kuo lava ke u haʻu mai ki ʻapi ni feʻiloaki mo e fāmili. ʻOku ou feʻao pē ki ʻapi ke u feinga ʻo mātuʻa ke mau sila temipale. Meʻa mahuʻinga taha ia. Ko e tangataʻeiki ʻoku ke siʻi heni. Ko e mate ʻofa ʻeku tangataʻeiki. Ko ʻeku ʻalu ki he misiona, naʻe ʻikai heni ʻeku tangataʻeiki. Naʻe ʻi Fisi ia. Ko ʻeku haʻu ko eni, ko e meʻa fakatuʻupakē, talamai ke nau toe ʻalu pē. Hangē ko ʻeku veiveiua e tamai tangataʻeiki ʻoku ʻikai ke fiemālie. Ka ʻoku ou lea ki ai, Teti, ʻalu koe ia. Mahuʻinga ngāue, ko e ngāue ʻoku ne tauhi kitautolu. Tuku pē meʻa ko eni ko e maama pē pea pehē ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi heni. ʻOua loto siʻi. Ko e lea pē ki he tangataʻeiki. Fakahoko e ngāue ko e meʻa lahi. Nima ko ho nima, kātoa e kakai ʻoku ke ʻave ki he fonua ʻoku ʻi ai. Lava ke u fakamālō atu ki he fāmili ʻo e tau pē tangataʻeiki, pea pehē foki fāmili ʻo e fineʻeiki, ʻikai ke u lau hingoa naʻa ngalo ʻa taha. Pea pehē ʻoku ou ʻofa atu ki he ngaahi mātuʻa ʻo e tau pē naʻa nau siʻi tokoni mai kiate au, Taimani, Tāfolo. Pea pehē foki kia Peni Tatafu, mālō ʻaupito e hiva fakaʻofoʻofa. ʻOku ou ʻofa ki he ngaahi kaungā fefine kotoa pē. ʻOku ou kiʻi fakalotolahi atu pē kia kimoutolu ke fakahoko atu pē homou fāmili, kamata e lotu, ko ʻetau ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Taki maʻu pē fāmili ki falelotu. Lava ke u fofonga atu tangataʻeiki, ʻoku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi kia kimoutolu. Pea pehē foki kia Loseni, sai pē ko e ʻosi pē eni pea ke kai, pea ke mākona. Ko e kiʻi lea pē ʻoku ou fai ʻi he loto māʻulalo moʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu mei heni. Ka ta moʻomoʻo ko e faingamālie ko eni ke fai atu ha kiʻi lea pea kiʻi fakamālō. Tomuʻa tuku eni ha fakaʻapaʻapa heni ki he faifekau, kae pehē foki kia Tonga, kae pehē foki kia Ko e ʻuhinga ko e naʻa hanga ʻo fokotuʻutuʻu e kiʻi polokalama ko eni he ʻaho ni, lava ke tau fakatahataha mai ki heni he houa ni. Fakaʻapaʻapa heni kia faifekau, kia Nikuama. Ke pehē foki ʻoatu e fakaʻapaʻapa kiate kimoutolu ʻa e ongo fāmili. Pehē foki ki he niʻihi e kāingalotu lava ke tau lōnuku mai ki heni he ʻaho ni. ʻOku hanga he tokotaha ni ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu. Ko e taha ia ʻene palani maʻongoʻonga naʻe lava ke ne hanga ʻo fokotuʻu ʻene feilaulauʻi ʻene moʻui ʻi ha taʻu ʻe taha māhina ʻe ono kae lava ke ne ʻalu atu ʻo fakahoko e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻi he māmani ai e Fakamoʻui, ko e ngāue eni naʻa ne ʻofa lahi taha ai. Naʻe ʻikai ngata pē ʻi heʻene fai fakamoʻui e fakaʻā e kui, fakaʻeva e pipiki. Naʻa ne fakahoko e ngāue fakafaifekau. ʻI he fakamatala ʻa e tohi ʻa Mātiu, ʻi he taimi ko ē naʻa ne hanga ʻo filifili ai ʻene kau ako, naʻa ne hanga ʻo foaki kiate kinautolu ʻa e mafai mo e mālohi ke nau ʻalu atu ʻo fakalotoa e ngaahi puleʻanga mo papitaiso ʻa kinautolu. ʻOku ou tui ko e kuo lavaʻi ʻe he kaunanga ko eni ʻa e taumuʻa fisifisimuʻa naʻe lava ke ne hanga ʻo fokotuʻu ʻi heʻene moʻui. Naʻe ʻi ai ha niʻihi ʻi he taʻu kuo maliu atu, ha toko tolu, naʻe lava ke nau palani fakataha mo e tokotaha ni, kae lava ke nau ō ʻo fakahoko e ngāue ko ia ʻa e ʻEiki. ʻOku ou nofo ʻo fakakaukau ki he fakalotolahi naʻe fakahoko ʻe Paula ki hono kaungāngāue ko Tīmote. Kuo u tau e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue. Ngata ai kuo hilifaki moʻoku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni mo e niʻihi ʻo kinautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku lava ke tau fakakaukau, ko ia ia e meʻaʻofa ʻa e Tamai Hēvani ki he finemui ko eni, ko e ʻuhinga ko e ngaahi ngāue naʻe lava ke ne hanga ʻo hoko. ʻIkai ngata ai, naʻa ne palōmesi ki he niʻihi ko ē te nau ō ʻo fakahoko e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki, te nau maʻu e taki teau ʻi he moʻui ni, pea ʻi he maama kahaʻu. Kāinga, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻe lava ke hanga ʻe he finemui ko eni ʻo feilaulauʻi ʻa ʻene moʻui, ʻene talēniti, kae lava ke ne ʻalu ʻo fakahoko e ngaahi ngāue ko ē ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kitautolu e kāinga, ko e ngāue eni lava ke fakahoko ʻe Sīsū Kalaisi he taimi naʻa ne ʻi he māmani ai. ʻOku lava ke fiemaʻu ke tau teuteu ʻa kitautolu. Ko e taimi eni ke tau teuteu ai ke tau feʻiloaki pea mo e ʻOtua. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu e ongo fāmili. ʻOfa ke tau maʻu ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua ki hotau ngaahi fāmili ʻi he ʻaho ni. Kiʻi lea kuo fakahoko, loto fakatōkilalo moʻoni, ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō. Fakamolemole atu pē muʻa ha matau ʻo Tupoutoʻa, kae fai pē muʻa e fakahohaʻa ko eni. Kapau ʻoku ke levei ho loto he fakahohaʻa ko eni, pea ʻoku ʻi ai pē hoʻo moʻoni ʻa koe, Kolofakaanga, Fuimaono. Ka ko ʻeku kole, kapau pē te ke meʻa hake pē ki mui Fuiva, ʻo ke tuʻu mei ai ʻo ʻeke, pea ʻe tali mai pea mei Halalulunga. Pea ko e tali ko ē mei Halalulunga ʻoku pehē: Neongo pē hoʻomo motu, ka naʻa mo fai ʻe mo e fuʻu ngāue ʻaonga. Pea tau fiefia ai he ʻaho ko eni. Pea ko ia ʻoku ou teʻeki ke u fai e fakahā ko eni, ʻoku ou ʻuluaki kole fakamolemole atu ʻi he tuʻunga ko ia. ʻE Sister Crystal, ʻoku mau ʻofa atu kiate koe he ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. Talanoa e ʻipiseli ʻa Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he tohi ʻa Sione ko e 15 ʻo e vahe, ʻi he ngaahi veesi ki loto, ko hoku kāinga ʻa kimoutolu. Pea ko e tala kāinga ko ē ʻa Kalaisi naʻe fai naʻa ne pehē, ko hono ʻuhinga e tala kāinga, he ko e ʻuhinga he ʻoku mou fai ʻa ia naʻa ku tala kiate kimoutolu. ʻE Sister ʻIlangana, ko ʻemau fakafetaʻi he houa ko eni. Ko e tala kāinga naʻe fai ʻe Kalaisi maʻau ʻo fakakakato ho fatongia. Ko e tala kāinga naʻe fai ʻe Kalaisi ki he tangataʻeiki pīsope, pea mo e siasi, pea mo e ongo fāmili. Ko hotau monūʻiaʻanga ʻi he ʻaho ko eni. Ko hotau laukauʻanga ʻi he ʻaho ni. He kuo tala kāinga Kalaisi mo kitautolu. Pea ko ia ai, ongo fāmili ʻi he hoʻatā ko eni, ʻoku ou tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi he ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ʻi ai haʻatau mātuku pea mei he funga maka ni, ʻoua naʻa ngalo ʻiate koe. Ko e tala kāinga naʻe fai ʻe Kalaisi maʻa e ʻofefine ko eni, ʻoku tau tofuhia ai. Pea heʻetau tofuhia ai, ko hono ngaahi ʻofefine, ko hono ngaahi foha kitautolu. Pea ʻi ai ha ʻaho te tau hiki atu ai. Neongo ʻoku ʻi ai e faʻahinga tokolahi he haʻofanga ni ʻoku veli honau telinga ki he mate. ʻOfa mai kāinga, teuteu ki hoʻo mate. He ko e hala ia kuo pau ke tau fou ai. Pea ko e fakahohaʻa ni, ʻoku ou fiefia au ke hoko mai. Foki e sino mālōlō lelei, he naʻa ku fai pē ʻa hoku fatongia naʻe pau pē ke fai. ʻOku ou tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, leveleva e fakahohaʻa, mālō ʻaupito. ʻOku toe ʻi ai ha meʻa ʻoku longi ai ia. Ē? Sai, sai. ʻOtua ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke ngaahi fofonga mai kiate kimautolu ʻi he houa ko eni. Houa fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku ke ʻomai ʻa kimautolu ki heni mo e ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā e kiʻi taʻahine naʻe ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu. Ko e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ʻoku ke ʻomai kiate kimautolu. Ke nofo nofoʻanga mo maʻa māʻoniʻoni ʻo mamata mai kiate kimautolu, ke hanga ʻemau fakafōtunga ki he ʻOtua. ʻEiki, ʻoku mau fiefia pea mau taungālea. Ko e ʻuhinga ko e houa ko eni ko e houa naʻe taʻeʻamenekina kiate kimautolu. Mau ʻilo ʻe ʻOtua ko e kiʻi taʻahine ni ne folau atu ʻi he taʻu ʻe ua pe tolu. Pea ne folau mai ʻi he ngaahi toʻu mahaki fakalilifu ko eni. Naʻa ne tau mai ki heni ʻoku ongo kiate kimautolu. Ongo ki he pīsope, ʻoku ongo ki he ongo tokoni, ʻoku ongo ki he ngaahi palesiteni siteiki, pea ʻoku ongo kia kimautolu kāinga lotu. Kae ʻumaʻā e fāmili ʻo Tēvita, fāmili ʻo Tonga, ʻa e ʻaho ni. Ko e ʻaho mahuʻinga kiate kimautolu. Neongo ʻemau tāpepepepe, mo mau tālakulaku, ko e fiefia ʻene hulutuʻa ʻoku pehē fau. ʻAmusia muʻa koe Tonga pea mo Tēvita, ʻoku ʻi ai haʻamo tama ʻoku ʻalu, pea ikuna e ngāue ki he ʻEiki. Hangē pē ko kimautolu he ʻaho ni. Mau fiefia ko e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kuo ke foaki mai kiate kimautolu. Mau tui fakapapau ʻe ʻOtua, kapau te mau nofo tuēnoa ʻEiki, ko kimautolu he ʻikai ke mau aʻusia e ʻaho ko eni. Ka ʻuhinga ʻoku mau laukau ʻaki e Tamai Hēvani kiate kimautolu, pea ʻoku mau ʻilo hono lelei mo hono ngaahi tāpuaki. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu foki kiate koe. Ko e meʻatokoni ʻoku ʻamanaki ke maʻu, pea mo e keke ke tofi ke mau maʻu ia. Hanga muʻa ʻo toʻo ʻinasi pea fakamālohi ʻaki homau sino, he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Mahalo kuo lava ʻetau polokalama ko eni. Ko ena kuo ʻosi tāpuakiʻi pē ʻe Luseni ʻetau meʻatokoni. Te tau hoko atu pē ʻo fakatatau mo e kiʻi, ʻoku ʻi ai e kiʻi ʻasenita ʻe taha ʻoku toe haʻu mo e tafaʻaki. Ka ʻoku ou tui ʻoku tau, taimi ko eni te tau fanongo Tonga, ke ne haofaha ha kiʻi lea, pea mo fakahoko atu ai pē tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau tēpile. Ngaahi tēpile ko ena ʻoku hina vai, inu vai. ʻOku ou kole pē ke hūfanga he ngaahi fakatapu ʻosi hono aofaki. Kau hoko atu pē ʻi he māfana. Kuo ʻosi tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni. Ka ʻoku ou fiemaʻu heni ʻa e mehikitanga ola, Kulisitolo, ko Siu. Ke ke meʻa hake ki muʻa ki he ʻo tangutu. Kulisitolo, tuku ʻolunga taki atu mehikitanga. ʻOku ou fiemaʻu heni e pīsope ko ē ʻa Ola Kulisitolo naʻe hū ai. Pīsope Tali Kavili. ʻOku ou fakaafeʻi atu koe ki muʻa kātaki. Mele, meʻa mai. ʻOku ou fakaafeʻi atu heni ʻa Faifekau Nikua Maʻu, kātaki hake mo koe ki muʻa, fakamolemole. ʻOku ou fakaafeʻi atu heni ʻa Ola Feauna Tameifuna, ko ia naʻa ne fakahingoa hoku kiʻi huiki ko eni, ke ke meʻa mai mo koe ki muʻa. Fakaafeʻi atu heni mo Luseni, kātaki ʻo meʻa mai ki muʻa ni. ʻOku ou fakaafeʻi atu heni hoku ʻeiki māmā ʻoku ne ʻi heni, Sulieti Maumounu Fuimaono, ʻoku ou fiemaʻu mo koe ki muʻa. Ko e fakaʻosi, ʻoku ou fakaafeʻi atu heni ʻa Peni Tatafu. Naʻa ne hanga ʻo faʻu e hiva ʻo e uike ko eni. Pea mou sio mai ko Peni Tatafu, teʻeki ai ke maʻu hano hoa. Kumi pē ha hoa heni. Peni, kātaki mai ki muʻa. Ko ia, mālō ʻaupito. Ko e tālunga ko eni ne hoko. Ko e tālunga ia ʻo e uike ʻa hoku tuongaʻane, ko e faʻētangata ʻa Ola Kulisitolo, Lio Fuimaono. Ke ke meʻa mai ʻo fai ange tālunga. Ko ia pē. ʻAtā atu e tēpile. Ko e toenga leva ko ʻetau meʻakai ʻoku pāfē. Mālō. Lilio. Talavou pē taʻahine hoko kia Mi. ʻIa. Ko ʻofa pē te ne Please, on the track. See, I just came back from Ghana, and I wanna share this dance that everyone was doing over there. QB tried to show me how to do it. He sat me down in this place, and he said to me, "Fuse, nobody wanna see you rising. And when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need the license. Holler her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this." Then he showed me the latest. We walk over them haters. What you do, man? Azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto. We walk over them haters. What you do, man? Azonto, azonto, azonto. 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 We walk over them haters. What you do, man? They all wanna learn how to do this. So I'ma take you right through this. Azonto dance is the movement. So when you jump on the floor, better use it. your fingers, you can wave and say hello, lo, lo. Make a fist and you can hit 'em with a blow, blow, blow. No violence, that's how you do my zo, zo, zo. Let me see you go, go. QB told me this. Nobody wanna see you rising, and when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need a license. All I heard, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over them haters. Now what you do when I azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto. We walk over them haters. Now what you do when I Sorry, sa azonto. We didn't yo yo. Anti man, you go slow. Now when in a two blow. Move to the rhythm, here we go. I'll show you how to do this. So, me sa, me casa. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever see with a smile so bright. And just yesterday, you came around my way. You came my wholesome way. With your astonishing beauty. Oh, you could have make a brother sing. No ordinary thing, a supernatural being. Then you are brighter than the moon, brighter than the star. I love you just the way you are. Yeah, you are my African queen. The girl of my dreams. You take me where I never been. You make my heart ring a little bit. You are my African queen. The girl of my dreams. Yeah, you remind me of a thing. And that is the African beauty. Yeah, yeah, yeah. You are my African queen. Oh, Lord. Ooh, Lord. Out of a million, you stand as one, we are standing one. I look into your eyes, girl, what I see is paradise. You captivated my soul. Now every day I want you more. I cannot deny this feeling I'm feeling inside. Hey, no one cannot take your place. You cannot take your space. This is that I cannot erase. And you, you are the one that makes me smile. Make me float like a boat upon the Nile. Girl, you are my African queen. The girl of my dreams. You take me where I never been. You make my heart go ting-a-ling-a-ling. Yeah, you are my African queen. The girl of my dreams. You remind me of a thing. And that is the African beauty. Oh, yeah. You are my African queen, and I know, oh yes, I know. You are my African queen, and I know. See, I know, see, I know what I am feeling in my heart and my soul. Oh, I know that it is love, and I know that this love was surely sent from above. 'Cause you're the only one that I think of. You are my African queen, and I know that it's true that you're the only one that I deserve. radio. I'm supposed to call you, but don't know what to say. Say heaven, so. Girl, they got, girl, they, oh, they, oh, they got, girl, they, oh, they, oh, they got, girl, they, oh, they, oh, they got, girl, girl, they, oh, they, they, oh, got, girl, they, oh, they, oh, they got, girl, they, oh, they, oh, they got, girl, they, oh, they, oh, they got. Fire to pick it up. Ko e kole pē ke u hokohoko atu he laumālie tatau ʻe Tekinatonu ʻi muʻa ʻiate au. Kae ʻatā ke fakahoko atu e kiʻi fakatohietua nounou pē. Ko e fakaʻamu pē ke fakahoko atu ki he kāinga he ʻaho ni. Ko e kaungā fakamālō ʻa e fāmili ʻo Tēvita ʻIlangana, ko e fāmili tamai ʻa Kilisitolo ʻIlangana. ʻI he ikuna kuo fai ʻe Kilisitolo ʻi he malaʻe ʻo e ngāue fakafaifekau, pea pehē foki ne aʻusia ai hono taʻu 21. Tuku pē muʻa ke u kiʻi maʻu atu e taimi ko eni. Mahalo ko e taimi pē eni ke tau fakatahataha e ongo fāmili, tafaʻaki e faʻē, pea pehē ki he tafaʻaki ʻa e tamai. Ko e mau kiʻi fakameʻite ʻoku ʻamanaki ke fai, ko e tālunga ia ʻa Tēvita ʻIlangana, fāmili tamai ʻa Kilisitolo. Ko e fāmili foki ko eni kāinga, ʻoku ʻikai ko e fāmili ʻoku tupu. Fāmili pē ko e matamatalelei mo matafou. Ka ko e fāmili eni ia ʻoku uho, pea ʻoku tupu ʻia nautolu ʻa e meʻa ko e feʻofoʻofani. ʻOku nau fakaʻofa pē nautolu ʻi he meʻa kātoa. ʻIo, moʻoni ia. Lea ko e ke vave. Ka ʻoku nau lotu. Nau lotu mo. Ka ʻoku nau ako. Ka ʻoku nau fika ʻuluaki ʻaki ʻa e feʻofoʻofani mo e ʻiloʻi ʻo e masiva. Pea ko e meʻa ʻoku nau feʻofoʻofani ai, ko ʻenau ʻiloʻi e masiva. Ko Tēvita ʻIlangana, ko e tama ia ʻe lahi taha ʻi he fānau ko eni ʻoku ʻi ai ʻemau fanga faʻē. ʻA ia ko e fineʻeiki ko Sela ʻIlangana. Fika ua ki ai e fefine ko Laukau, ko ʻene tama ē ʻoku lanu mata mai mei mui, Leosia. Pea ko e siʻisiʻi taha e faʻē ʻi he fānau fefine. Pea ko honau tuongaʻane ʻoku toko taha pē. Ko homau mafu kātoa pē ia. ʻA ia ko e tamai ia ʻa e tangata ko eni naʻa ne tataki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Mo hono tehina Simione naʻa ne fakahoko ʻa e lotu ʻo e ʻaho ni. Kāinga, ʻoku ou fiu ʻo lomi hoku loʻimata pea tuku, pea ʻoku ou fakamolemole atu. Ko e tokotaha ko eni ʻoku longoaʻa lahi taha he ʻaho ni, ʻoku ʻeiki ia ʻia mautolu kātoa. Hangē ko e lau, great, great, great. Ko e mehikitanga ia ʻemau fanga faʻē, ʻa ʻene faʻē. Mau fakaʻapaʻapa mo mau ʻofa lahi atu kia koe Luseni. ʻOfa lahi atu. Mau fakamālō atu ho loto māʻulalo ke tau feohi he ʻaho ni. Kāinga, ʻoku ou fakamālō eni ki hoku fanga matāpule. Taʻahine ko Tonga, taʻahine ko Lesieli Tuʻipulotu. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni e tokotaha ko Malia Hoa Simione, ka mau fakamālōʻia atu mei he tuʻunga finemātuʻa. Fakamālō atu hoʻomou hiki kimautolu he ʻaho ni. Fakamālō atu hoʻomou manatuʻi e mate ʻemau ngaahi faʻē. Fakamālō atu hoʻomou hiki e fahu he ʻaho ni. ʻOfa lahi atu kiate koe Siutaisa ʻIlangana, ko e fahu ia he ʻaho ni. Ko au foki sisitā faʻē. ʻOsi mahino pē he fahu mo Leosia, ʻoku ou talahuʻi pē he taimi kātoa pē. He naʻe fatongia ʻaki faʻē ʻa e tānaki ʻo motu ʻi he taimi ko ē ʻenau ō mai ʻo nofo ako. Pea naʻa nau toʻo tama. Naʻa nau fakaʻai e meʻa kotoa pē ko mautolu naʻa mau siʻisiʻi ʻia nautolu. ʻIkai e ake ʻofa ki motu, neongo naʻe ʻikai te u tupu ai motu. Ka u hanga he ʻaho ni ʻo fakatō hoku loʻimata. ʻOku mau ʻofa lahi ki Nomuka, ko homau tupuʻanga ia. ʻOku mau ʻofa lahi ki ʻOʻua, ko ʻemau kui fefine mei ʻOʻua. ʻOku ou ʻofa lahi eni ki he faifekau kia Nikua. Ko e tokotaha foki eni naʻa mai Tupou High fakataha. ʻOhovale ʻoku ou faifekau ia. Mālō Nikua, ʻofa lahi atu. Pea ʻoku ou fakamālō lahi heni kia Lesieli Tuʻipulotu, ko e hoa ia ʻo Nesinali Tuʻipulotu, heʻene loto māʻulalo ke ʻomai ʻene tama, ke ne fakahoko homau fatongia he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakatekiteki ai pē ʻe Lesieli ʻemau tālunga he ʻaho ni, mo Malia, fakamālō lahi atu. Mo e loto houngaʻia. ʻOku ou kole ki he taʻahine ke ne lava hake ki loto. Kristolo, ko e ʻosinga mālie pē ena ʻa Nesinali pea mo Simione. Mau ʻofa lahi atu ko tamai, ka ke meʻa hake ʻe ʻunuʻunu atu ki loto. ʻUnu ki loto. Kole atu heni kia koe Kristolo, ke ke meʻa mai ʻo huʻi e pale ʻo e tālunga e fāmili ʻo Tēvita, ko e ʻofefine ʻo Nesinali, pea ko hoʻo huʻiʻanga pē ʻoʻou. ʻAlo fai ʻaki haʻo launoa, ko e ngataʻanga pē ena ivi. ʻUnuʻunu atu ki loto. Ko ia ē kāinga, ko koe pē Nomuka ʻOʻua, ʻoku ke ʻofa ki motu fakataha mo kimautolu he ʻaho ni, ko ʻetau tālunga eni mo tulafale ʻi he ʻofefine ʻo Nesinali Tuʻipulotu, ʻofa lahi atu. ʻIo, fakamālō ko e lava ʻetau tauʻolunga. Taimi ko eni te tau ʻoange ki he faingamālie ke lea mei he fāmili ʻo Tēvita. Fakahili ko ia te tau fakalea mei he fāmili ʻo Tonga. ʻOku ou tui ko ʻetau konga fakaʻosi ia ʻetau polokalama pea tau toki hoko atu. Holo pē mou ʻilo. Kae tuku ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu mo e ngaahi māfana, pehē foki e ngaahi fakatapu ʻa lotu kuo tokamuʻa ʻiate au. Kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ni ke fakakakato fatongia pē mo fakafofonga. Teʻeki ke u lave ka haku lea. ʻOku ou ongoʻi māfana ʻaupito he houa ko eni. Ko e māfana ʻe kāinga, he ko e taimi eni ia ʻo e tangataʻeiki ʻo e faifekau. Ko ʻeku tuʻu mai ko e fakafofonga. Pea ko e tamai pē au. Ka ko e māfana, ko ʻene ʻānaua mai ʻa e efiafi ni mei he feituʻu ʻoku ne ʻi ai. Kae tuku pē muʻa ke u fakafofonga pē. Teʻeki ke u lea, fai ha lea, tomuʻa fakafetaʻi ʻaupito ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio hotau lotolotonga. ʻE fakatapu atu haʻa faifekau ʻoku tau lounuku he funga maka ni. ʻA e ngaahi faʻē mo e ngaahi kupu fekauʻaki e fāmili, ʻoatu e fakaʻapaʻapa lahi kiate kimoutolu. ʻOatu ʻeku fakaʻapaʻapa makehe heni ki he tokotaha ʻoku tau ʻi he pangai ai ko eni, ʻa Sisitā ʻIlangana, pea mo e ʻofa lahi atu kiate koe. Te u kiʻi lave nounou pē ki he ʻaho ko eni. ʻOku ou sio hifo he kiʻi pepa polokalama ʻoku ua e foʻi taumuʻa ia. Naʻa ku pehē pē au ʻoku taha pē. Ko e ʻaho ki hono fakalangilangiʻi ʻa ʻene ngāue he ʻEiki, pea mo hono ʻaho kuo foaki he ʻEiki ʻa hono taʻu mālō. Ka ko e polokalama ko ē te u lave ki ai, ʻoku tala mai ke u lave ʻi he ʻaho ʻoku foaki he ʻEiki ʻa e taʻu mālō meʻa. Ka ʻoku ou fiefia pē kāinga ke u lave lōua pē ki he ongo kupu lōua. ʻA e ʻaho fakalangilangi ko eni. ʻOku ou fie toʻo mai ai kiʻi veesi folofola. Pea fakamolemole atu mo e haʻa faifekau. Ko e kiʻi veesi folofola ko eni ke huluhulu ʻaki ʻa ʻeku poupou pea mo ʻeku lea he efiafi ni. ʻOku hā ia ʻi hono 2 Tīmote, ka ko hono 22 e konga ʻoku pehē hono fakalea. Ke ke puna mei ho ngaahi holi fakatalavou, ka ke tuli ki he māʻoniʻoni, mo e melino, mo e ʻofa, ʻa kinautolu ʻoku ui ki he ʻEiki ʻaki ʻa e loto maʻa. Fakamolemole atu e ngaahi kāinga. ʻOku ou ʻomi ʻa e kiʻi veesi ko eni ke hoko ia ko hano huluhulu e vaʻa hala talavou. Ko e faifekau ē. Ko e vaʻa hala talavou ē ʻoku ne ʻi ai he taimi ni. Mou meaʻi kāinga ʻetau fononga ko eni he taimi ni pea mo ʻetau fānau. Ka hala ʻetau ohi ʻetau fānau, ʻoku moʻui ʻa Sētane he taimi ni. Fiefia lahi ʻaupito sio ki he ʻofefine ko eni. ʻene loto lahi ke ne fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Te u talanoa ki he poto. Ko e poto ʻe kāinga, ngāueʻi ia he tangata kotoa he fonongaʻanga ko eni. Pea ko e poto ʻoku ngata. Ko e ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ngata ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻe ʻofefine ko eni pehē ki he ngaahi fāmili, tafaʻaki faʻē pehē foki ki he tamai. Ke u ʻomi ʻa e kiʻi folofola ko eni pea fai ʻaki hono fakahinohino ʻetau fānau. Ko e kiʻi fungavaka ʻoku ou ʻi ai, ʻoku mau mei toki ʻave pē kau faifekau kuo nau ʻosi matuʻotuʻa. Ki he taʻu matuʻotuʻa. Ka ko e fungavaka ko eni, ʻoku tau ako e meʻa lahi mei ai. ʻAve ʻenau fānau he vahaʻa taimi talavou. He ko e talaʻofa ia ʻa Paula kia Tīmote. Ko ʻene sio e foʻi vahaʻa taimi fononga ko e vahaʻa taimi ʻene kei talavou ko e taimi faingataʻa taha ia e moʻui. Tau sio ki heʻetau fānau eni. Hake tonu e ngaahi faingataʻa. Fonu ʻa e pilīsone. ʻAi ifi ʻaisi. Ngaahi faitoʻo konatapu. ʻIkai ke lava he mātuʻa ke nau puleʻi ʻenau fānau. Ka kuo hanga ʻe ʻIlangana ʻo tā sīpinga lelei maʻa kitautolu he efiafi ko eni. Tau tuʻu hake, pea tau muimui he ngāue ʻa e ʻEiki. Te u fie fai ha kiʻi talanoa. Fakaʻosi ʻaki pē ʻeku kiʻi lea. Ngali kuo māʻuloloa ʻeku lea pea kuo ʻalu ke māʻuloloa. ʻAho, ʻoku ʻi ai hono ngaahi fatongia ʻoku hanganaki mai mei muʻa. Ka ʻoku ou kei fie fai pē ha kiʻi talanoa atu ʻe kāinga. Pe naʻe ʻi ai ha motuʻa mo hono foha. Fai atu e nofo ʻa e motuʻa ko eni pea mo hono foha. Naʻe loto e motuʻa ko eni ke maʻu hono foha ha poto. Pea naʻe loto e foha ko eni ke ako ke poto. Hanga leva he motuʻa ko eni ʻo ʻave hono foha ʻo ako ʻi he ngaahi ʻunivēsiti kehekehe ʻo māmani. ʻAlu, ʻalu ʻene ako, maʻu e poto lahi fakauliulia moʻoni. ʻI heʻene maʻu ko ē ʻene poto, pea ko e ʻaho ko ē naʻe tā mai ʻaki ʻene tangataʻeiki, kuo ʻosi ʻeku feinga ako. Ko au eni te u foki atu ki ʻapi. ʻE kāinga, ko e taimi naʻe foki mai ai e foha ko eni ki honau kiʻi ʻapi, hanga he tangataʻeiki ko eni ʻo ngaohi hono kiʻi meʻakai talitali. ʻOsi ʻena fai ʻena feʻiloaki pea fakahoko ʻena kiʻi meʻakai ko eni ʻo na maʻu pea mo e foha ko eni. Pea kuo talaange he foha ko eni, ʻE Teti, te u kiʻi hū ki tuʻa ki heʻetau kiʻi fuʻu ʻovaʻova ko ē, ʻo kiʻi taʻutu ai ʻo kiʻi mālōlō ai. Naʻe hū mai e foha ko eni ʻo taʻutu he fuʻu ʻovaʻova ko eni, naʻa ne heka pē ha kiʻi sea. ʻI he taimi naʻa ne heka ai he kiʻi sea ko eni, naʻa ne taʻutu ko eni, naʻa ne sio hifo ki lalo ki he lalo sea ko eni, ʻoku ʻi ai ha kiʻi fuʻu meleni ai. Ko e kiʻi fuʻu meleni ko eni, ko e kiʻi fuʻu ʻakau siʻisiʻi ka ko e foʻi fua pē taha. Ko e foʻi fua naʻe fō lahi ʻaupito. Pea ko ʻene taʻutu ko eni ko e fuʻu ʻovaʻova ʻoku taʻutu ai. Naʻa ne sio ki ʻolunga ki he fuʻu ʻovaʻova, ko e fuʻu ʻakau ʻoku lahi, ka ko e fanga kiʻi foʻi fua ʻoku fō iiki. ʻE kāinga, ko e fakakaukau eni ʻa e poto ʻo e tangata. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke hanga ai he ʻOtua ʻo ʻohake ʻa e foʻi fua, ʻa e fuʻu ʻakau siʻisiʻi, ke ne fakapipiki ki he fuʻu ʻovaʻova ʻoku fuʻu lahi. Kae ʻohifo e fanga kiʻi foʻi fua fō iiki, ke ʻai ʻi lalo he fuʻu meleni ʻoku siʻisiʻi. Ko e talanoa mālie eni ʻe ngaahi fāmili. Fekauʻaki pea mo e poto. Pehē pē he talavou ko eni kuo feʻunga hono poto, pea mo e meʻa feinga ako naʻe fai. Naʻe hā kāinga, naʻe fai atu ʻene fakakaukau pea kiʻi vale hifo hono mata ʻo kiʻi mohe he sea naʻe taʻutu ai. Kāinga, hangē ha tānafa e ngangana ko e fuaʻi ʻovaʻova. Hangē ha tānafa ʻe ngangana ko ē fuaʻi ʻōvava heʻene mohe. Pea ko ʻene tangutu ko ia ʻo pehē, tā ko e poto ʻo e tangata ʻoku ngata ia. He kapau naʻa ko e ngangana ko ē ko e fuaʻi meleni, mate ai pē. Kāinga, ko e fakakaukau ia maʻa kitautolu, pea mo e ngāueʻanga ko eni ʻoku tau ʻi heni ai. ʻOua naʻa tau falala ko hotau poto. Falala ki he ngāue ʻa e ʻOtua, heʻikai fakamāuʻi koe ʻe he ʻOtua ʻaki ho poto. Fakamāuʻi koe pea mo e ngāue ʻa ʻIlangana naʻe ʻalu ai taʻu ʻe ua. Fakamālō lahi atu ʻIlangana. ʻIkai ngata hoʻo langilangi pea langilangi ai pea mo e ongo fāmili. Kae tautautefito ki he ʻOtua ʻene langilangiʻia mai ʻi he ngāue naʻa ke fakahoko. ʻE fakakātoa, ʻoku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi atu ki he ongo faʻahifale. ʻOfa atu ki he ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e ongo fāmili. ʻIkai ke malava ke u lau hingoa. ʻE ʻofa atu ki he sola mo e vūlangi ʻoku tau ʻi he pangai ko eni pea mo hono fakalangilangi ʻo e ʻaho. ʻAtu ʻeku ʻofa heni ki he fahu, pehē foki ki he tangataʻeiki faifekau. ʻE ʻofa heni kia Tonga, Tēvita, tau siʻi ʻofa lahi ki he tangataʻeiki ko eni ʻoku ne ʻānaua mai he efiafi ko eni. Fakatauange pē ʻoku kau e ʻOtua he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fakahoko. ʻE fakamolemole atu, pea mo e lea ʻoku ou fakahoko he efiafi ni. Maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, leva lea. ʻOku ou fakatulou atu. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo muʻa ʻiate au, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fai ha lea. Teʻeki ke u fai ha lea, ʻoku ou tomuʻa kole fakamolemole atu. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻe ʻikai ke mou maʻu ʻi heʻeku lea, naʻe toki tala mai ni pē ʻe Tonga ʻanenai ni. Pea tuku ai pē ʻeku kai, ʻikai ke u toe lava ʻo hoko atu e kai, neongo ʻeku fiekaia. Ka ʻoku ou fakamālō kia Tonga heʻene ʻomai e faingamālie ko eni ke u fai ha lea, ke u tala homau hisitōlia ke mou ʻilo. Ko au, ko e siʻisiʻi au he faʻē ʻa Tonga. Ko ʻemau ō mai mei he fuʻu fonua fakaʻofoʻofa ʻi Vavaʻu, ʻoku tuʻu hangē ko e tuʻu ko ē ʻa pālangi, ʻoku fakaheihei pehē ʻete ʻalu. Pea ko e meʻa ia ʻoku mau pāpela ai mo mau fakaʻofoʻofa, ko ʻemau hake mo ʻemau hifo. Pea ʻoku maʻa, ka tō e ʻuha, ʻikai toe ha vai ʻe toka, ʻalu kātoa ki tahi. ʻOku ou tala pē ke mou ʻilo e feituʻu ʻoku mau haʻu mei ai. ʻOku ou kei finemui, ne u hiki mai ki Tongatapu ni mo ʻeku faʻē. Koeʻuhi naʻe ʻi ai e siʻisiʻi ʻia au, naʻe haʻu ki he Tonga High School, ka naʻa ku ako ai ko e Sefine ʻi Vavaʻu, pea pehē leva he ongo mātuʻa ke ʻomai au mei Vavaʻu ke mau nofo fakataha mo e tehina ko eni, he ʻoku hangē ʻoku ou kiʻi māmāmio ʻene ʻalu ki he ako, ʻalu ia ki he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai homau fāmili heni. Pea siʻi hiki mai au ki Tongatapu ni. Pea ne u ʻomai ai mo Tonga. Tau fakalea pē he tau lea fakatonga, naʻa ku pusiaki ʻa Tonga. Pea ko e meʻa naʻa ku ʻalu ai ki he ngāue, taimi ʻosi ʻeku ako, toe fakalōloa ka, he ko e taʻahine ko ē ʻoku fehiʻa he ʻai meʻa lōloa. Fakanounou pē. Ne u lava ʻo faiako. Ko ʻema ʻalu mo Tonga, naʻe fakaheka ʻa Tonga ʻi muʻa he pasikala, kau ʻaka pasikala. Ka ʻoku ou manatu ki he lea ʻeku faʻē, ko e lea ʻeku faʻē, ʻoku ou loto pē ke ʻange ke fanongo ki ai ʻa ola. Ko ʻeku faʻē naʻe tokotoko, pea ko e taimi ko ē ʻoku māfana ai pe ʻoku vela hono loto, ʻoku haʻaki hono vaʻe pea tuʻi pē hono nima, ne pehē mai, ʻoua te ke fakaʻiʻi. Ko ʻemau afā ē naʻe ʻalu ai mo Ola ki Papua New Guinea, ki ʻAfilika, ki ʻAfilika. ʻOku ou tui naʻe kau e kiʻi hisitōlia ko ia ʻi heʻene ngāue. Fakalotolahi ia. Naʻe ʻeku lea naʻa ku fai ki heʻeku fānau, naʻe ʻeku fānau ʻe toko hiva. 10 ʻaka Tonga. Fānau kehe ʻikai ke lau ia. ʻAi pē meʻa ʻoku mou ʻiloʻi lelei. Toko hiva, 10 ʻaka Tonga. Pea ko ʻeku lea naʻe fai ki heʻeku fānau naʻe pehē ni. ʻŌ ʻo tokanga ki he ako, ke ke sai ange koe ia au. He naʻa ku fakaʻofa, kapau te u, mo ʻikai lahi e taimi, fakaʻofa siʻeku haʻu hē holo heni mo ʻeku faʻē. Hiki mei he feituʻu ki he feituʻu ki he feituʻu. He feinga e ako. Naʻa ku lea ki heʻeku fānau, ʻō ʻo ako, ke mou sai ange moutolu ia au. Naʻa ku heka pasikala mo Tonga. ʻOhovale ʻeku ʻalu ʻa Tonga ia heka vaka ʻi tahi, tā ko Malia mo Tēvita. Sio ki he kiʻi fakalaka, ē? ʻAlu mei he heka pasikala ki he heka vaka. Ko ʻeku poupou ko ē kia Ola. Fiemaʻu ke fakalaka ia ʻia Tonga mei he heka vaka ʻo heka ha vakapuna. Ko e anga ia e moʻui kuo pau pē ke fakalakalaka. Ko e anga ia ʻeku fakakaukau. Ka ʻoku pehē ni. Ko e fānau pē naʻe talangofua mo fanongo, mo fai ki ai, naʻa ku ʻilo pē naʻa nau tohono lelei. Faʻahinga ko ē naʻe taʻefanongo mo tātākehe, ʻilo pē nautolu e meʻa ko ē ʻoku nau aʻu ki ai. Ko ʻeku kiʻi poupou pē ia kia Ola. Ko ʻeku kiʻi tama siʻisiʻi taha, faʻa fanafana maʻu pē kia Ola. Pea ʻoku ou fiefia heʻene ngaahi faleʻi ʻoku fai kia Ola, ʻoku lakalaka pē ʻa Ola he kiʻi hala ko ē ʻoku ou faʻa fanongo hoku foha siʻisiʻi taha. Ola, ʻoku ʻomai e ʻofa siale, mo e hoa, mo e pēpē, mahalo ʻe toki aʻu mai kia koe kuo lava ia ʻo lele. ʻOku nau ʻofa lahi mai kiate koe he ʻaho ni. ʻOku ou tui pē ʻoku fiefia ke ʻilo pē naʻa ne fakalotolahiʻi koe ke ke ʻalu ʻo ngāue faifekau. He ʻikai ke u tala e sitepu naʻe hoko, ʻoku naʻe tala atu ke hoko, naʻa ʻilo he kau meʻa ko eni. Ka, ʻoku ʻosi ʻi ai pē ngaahi palani mo e fokotuʻutuʻu. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ngaahi fāmili. Fakamālō kia Tēvita heʻene tokoni ki he palani ko eni, ʻo hiki ʻa Tonga mei he heka pasikala, heka vaka tahi. Fakamālō. Mālō mo Nomuka ke tokoni he fakalakalaka e moʻui e fāmili ko eni. Ko ia ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi mei he fāmili faʻē. Fakamolemole atu pē. ʻIkai ke maʻu homau nima ha meʻa feʻunga ke fakahoungaʻaki hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni. Ka ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo e fakamālō he fakatuku homou taimi, ka mou meʻa mai he ʻaho ni ke tau fakalāngilangiʻi ai mokopuna ko eni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu, mo e fakamolemole atu, ka ʻoku ʻi ai ha lea ʻe taʻefeʻunga mo hoʻomou fakakaukau, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ka ko ʻeku naʻinaʻi pē ia kiate kitautolu, ʻoku fiemaʻu ke fakalakalaka ʻetau moʻui mo fakasitepu, ke tau ʻunuʻunu ʻi he taimi kotoa pē, kae tautefito ki he lotu. ʻOku ou manatu ai ki heʻema kui ko ē mo ki heʻeku faʻē, ko e kui ia ko ē ʻa Tonga. Ko e fineʻeiki naʻe ʻalu ki tahi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha homau kolo ʻe uku he tafa loloto pehē ko ʻeku faʻē. Kakai tangata pē naʻe uku mo ʻeku faʻē naʻe uku ai. ʻOku ou faʻa ʻaloʻalo pōpao mo ia ʻi tahi. Lolotonga pē ʻema ʻaloʻalo pōpao, talamai ke tuku e fohe, kae fai ʻema lotu, fuʻu loto moana, pea faʻiteliha e ʻau pe te ma ō ki fē ka ʻoku ʻēmeni ʻema lotu. Ma faʻa ō ki he kiʻi ʻapi tuakolo. Ko hono kiʻi ʻapi, naʻe foaki ange ʻe Fakafanua. Koeʻuhi ko e hā, ko e fefine faivelenga. ʻOku ou feinga ke u hangē ko ia ka ʻoku ʻikai ke lava. Tōtōivi he meʻa kotoa pē. Pea foaki ange leva ʻe Fakafanua atu ki muʻa atu hono kiʻi ʻapi ʻuta he tuakolo pē. Ko ʻema ʻalu pē ki ai. Lolotonga pē ʻema ngāue, talamai ke tuku e helepelu mo e tangai. Kae fai ʻema lotu. Naʻa ku fakakaukau au pe ʻoku taau nai mo feʻunga ʻema lotu he loto vao mo e lotu he loto tahi. Ka ʻoku ou toki fakamoʻoniʻi au, ka ʻoku ʻafio e ʻEiki he feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Ko fē pē ha feituʻu ʻoku tau ʻi ai, te tau fakakaukau ʻoku lilo ki he ʻEiki, ʻikai. ʻOku ʻafioʻi he ʻEiki ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke ta malava ʻo faʻa fakakaukauʻi. Mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mo e ʻaho fakafiefia, mo fakamonūʻia, mo fakakoloa kuo tau aʻusia he ʻaho ko eni, mo e fakamolemole atu. Ko e ngata pē ha kiʻi lea, ʻoku ou fie ʻoatu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito. ʻE kāinga, mahalo ko e lava ʻetau polokalama ko ē ki he ʻaho ni. ʻOku ou siosio atu ko hoʻomou ngaahi tēpile ko e kiliʻi meleni pē ʻoku ʻi ai. Ka naʻe ngalo ke tala atu, ʻikai ke ʻi ai ha vaka ia. Ko ʻetau foki ko e kakau pē. Ko e malafisi naʻa ke ʻalu mamafa pea ke mate he vaha. ʻE ngaahi fāmili, fakamālō atu kiate kimoutolu, mou lava mai he ʻaho ni, ke tau fakalāngilangiʻi ʻa Sister Crystal ʻIlangana, pea ʻoku ou tui ʻoku lava lelei ia. ʻOfa pē ke tāpuekina kitautolu ʻe he Tamai Hēvani, ʻe he ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku tau maʻu, kae ʻumaʻā foki hotau ngaahi fāmili. Tau foki ko eni, tau teuteu ki ʻapongipongi. Ngaahi maʻuʻanga kelesi kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, tau ʻalu ki ai. Koeʻuhi ko hotau ngaahi tāpuaki ʻe maʻu ia ai, fekauʻaki mo e ngaahi fuʻu konga faingataʻa ko eni. ʻOku ou tui ko e kiʻi tataki ʻasenita pē ʻoku ou fai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko ʻetau lotu tuku, te tau fakaafeʻi ʻa Koli Fuimaono ke ne fakaʻosi ʻetau polokalama. Pea ka hili ko ia, tau maʻu lelei pē ʻetau meʻatokoni, kole pē ki he DJ ke ne tātā pē ko e taimi pē ko ē ʻetau foki, ko ʻetau foki ia. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō ʻaupito faingamālie. Tuku mai moʻoku ke u fai e fakaʻosi ʻa e ngāue mahuʻinga he efiafi ko eni. Pea ko ia te u fai e lotu fakaʻosi he efiafi ko eni. ʻOtua, mau fakafetaʻi pē. Mau fakamālō he ʻofa mo e tauhi ʻoku ke fai ki heʻemau moʻui ʻo mau tauʻatāina mai he efiafi fakakoloa ko eni. Mau ikuna e ʻaho ko eni, ko e ʻaho fakafiefia ki he ongo fāmili ko eni. Kuo lavaʻi e ngāue mo e misiona ʻa e kaunanga ko eni. Ko e tuʻunga ia mau fakafetaʻi he houa ko eni, ʻEiki. Mau fiefia, fāmili kotoa pē, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻi he motu maka ko eni, ʻEiki. ʻI ai ha meʻa te mau toe fai, ko ʻemau fakafetaʻi pē mo fakamālō ki he ʻAfiona, ʻEiki. Mau hanga atu he houa ko eni, fai tāpuekina muʻa e pīsope, kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē, kau faifekau kotoa pē, ʻoku mau kau fakataha he efiafi fakakoloa ko eni, ʻEiki. Tāpuekina e ngaahi fāmili kotoa pē, mo e ngaahi maheni kotoa pē. Mau hanga atu he houa ko eni, ka mau mātuku atu mei he motu ko eni. Mau kole ki he ʻAfiona, tāpuekina ʻaki fakafoʻituitui kimautolu. Mau kole ngaahi tāpuaki ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou mohe ai pē hena ē, Sāpate pē hena.